ti masakbayan. Ngem ditoy ti Masakbayan Ilocano Radiodrama, mariknam nga awan kalaeng kadagiti rikna Ana Banglo. Kablaaw, sika nga agdengdengag, i-share ti kwento mo, Uray Basit. Louie, awan ka di pa'y ni ading mo. Itay pa'y ano pa iti balay ti gayem na ako nam. Awan pa'y nga rod, nanang. Ang mga nadalaang nakataktakan na. Unay matay dyan nga ubingan. Sumipngatan. Apay nga awan pa'y laang. Nanang, di yun pa kadanagan na Irene. Dakkelan. Kabalan na nasalwadan ti bagina. Ay saan? Masapul ang mabantayan anaimbag. Apay ngayon nasak ti maladaw kaslawan ang yaman na kada kayo. Ngumno ni ading ko, kastaon ay ti danagyo. Di mo man ikumpara tabagim ka ni ading mo. Kabaalamon day tabagim. Ti kunayokit di. Ni Irene laang ti ipatpatagyo. Kasla ni Irene laang ta anakyo. Ha? Anya ka di day tanga ibagbagam, Louie? Sipod kinaubing ko. Nadlaw ko na mas kayat yun, Irene. Saan ka nga agsao iti kasta, Louie? Tadi mo ammo ti makagapo. Noda palimod nga ilamlamang nyo. Ibagayo itan, nanang. Kaputan na bambanog ako namang pampanunot. Napaya sa balit itrato yung ka na Irene. Nadlaw ang mas kayat yun ni ading ko ngam iti siya. Louie apok, nakadagas ka man. Sa dino ay ati papanam. Talaga di titiranta ka pa pananapong. At ang amin kahit ko adamagan kada kayo. Anya ka din ay chay apok. Kasla, seryoso ka launa ya. Apong, ubingak pa'y lang nadlaw ko din nasa balit itrato kanyak ni nanang. Amin niya atensyon na, adak ni Irene. Amin na panangidayaw. Ngamsyak, kaslawan laang. Apok, narigat na ita sa ludsod mo. Tsak ngamin mawatan apong. Kasla ngamin adda kang malik. Dakasak ka din anak, apong. Ay, sana pok, nasingpot ka nga anak. Ngamapay nga kas di apong. Kasla dagura kanyak ni nanang. Kasla dinak makit kita. Nang runa no adda ni ading ko. Saan agura day jay apok? Butong, panagbabawi. Ay, narikat nga ilawlawag apok. Nga masapo lang maamuak ti makagapo apong. No apay akas dyan ni nanang manipod ubing kami kanadin ko. Kinasaritab ka din ni nanang mo. Namin ano na apong. Ngamawan mo ti masno pasungbat na. Kaslang arod aday limlimod na. Kat dayta ti kayat ko amaamuan. Intimplaan kayo iti kape. Adagatas na dayta. Amok namin nga iso ti kayatyo. Ay na, agyaman anak ko. Talaga mapang namnamaan ka. Kayat ko lang ti makatulong, uray kaskasano, nanang. Amom anak, manipod kinaubing mo, nakasingsingput ka. Saan ka narigat nga si Kaswen? Nagtulnog ka pa'y nga anak. Ala, nanang, sobrang samot ang dayta pa nang idaydayaw yung kanyak. Ay, saan anak ko? Agpayso ti bagbagak. Iso akay kayat kalaunay. Ne, Manong Louie, ada kamot gayam dita. Ha, Louie? Adya tiraramidam dita yan tiridaw. Kas kala agpalpaliiw. Sana nga agpalpaliiw, nanang. Kit-kita aglaang ti kinasigid yung agsarsarita. Makapaapal. Jakpay na puutan na kinasarita nak itikas idipan na kisarita yung ni ading ko. Ha? Ala, saan ka kumangagsawi ti kastamano? No ada problema, ibagam ko makada kami.
Nabayagan niya da problema ka. Ado ti saludsod ko. Ngamjak pulos ammo ti sungbat na. Louie, anak. Anak? Amo yung aisawang day tabalikas. Ngamsipod kinaubing ko. Jak pulos na rit na ngayon bilang dak nga anak. Adalo mong terabi. Tsak pa ilang makaturong. Amo ka na sakit tinakam kanyak ni nanang. Gapok ka dagiti na isawang ko itay. Pakawanan na kumadyos ko. No dya ako nalapdan ti bagik. No idubingak. Awan lang kanyak ti saan napatas at trato na kada kami kani ading ko. Saan itan? At da ako nito umno nga edad. Kat maawata kon ti amin. Nas ka na maamwak no apay akas dyan ni nanang. Saan nak nga taapod no nga anak? Ampundak lang nga tayo ti day di tatang. Iso akas dyan ti trato kanyak ni nanang. Oh, masapula maamwak ti kinapod no. Nakonsensya gapo ka dagiti insawang ko iti inak manang Emmy. Nga manipod ngamin kinaubing ko, nadlaw kon asaan apatas ti trato ni nanang kada kami nga agkabsat. Mas kay kayat kan pabpaburan na ni ading ko nga Irene. Gapo ta ubingak pa idi, impagarup ko no okay laeng ti amin. No normal laeng ti kasdi at trato ni nanang kan ni ading ko, ta isukat nga rod ti buridek. Ngam idinaan-anayan tinakam ko, ijayan amiris ko, nga adda sa bali ang mapaspasamak. Pinadas ko nga imbaga tirik nakiti inak, kat napaliiw ko akasla adda kayat na nga ibuksilan, ngam di na naaramid. Manipod idi, nagbalinan anatamnay ti panakilangan ko kaninanang, kastamoten iti kabsat ko. Banag anadlaw ni apong ko, iso a kinasarita na. Louie, apok, agsarita taman iti nalapat. May papanitan niya, apong bakit? Madmadlaw ko o akasla dakkel tinagbaliwam apok. Sana nakas iti sigod nga agawid ka adagos kalpasan ti klasim. Kanayon ka pa'y amarabyan nga agawid. Diyak ngamin ket at adang agtali na iti balay. Apong bakit? Apay ba't apok? Kaputan nakarkaro lang agsakit tinakam ko. No makitkitak dananang kan Irene akanayon anaragsak nagsarsarita. Kan makitkitak no kasano ti panangas asikaso ni nanang kan adin ko. Maawatak tirik na mapok. Amok nga ado ti kayat mo amasugbatan. Ngamdumtang to ti aldaw amaawatam ti amin. Kaano pa yapong? Inton pasig asakit lang ang tinakam ti marikriknak. Inton mapukawon ti patagkanyak dananang kan Irene. Ay, day tati saan mo nga raramidan apok.
Nagbindot ka iti panangipapan. Patpatgan na ka ni nanang mo. Nga mapay apulo sa Jack Marik na apong bakit? Nila ang ading ko ti ipatpatag na. Saan na po no dayta? Dumdang to ti aldaw ang maawatam ti amin na po. Urayam, kat mapasamak to dayta. Dahil sanjay imagbagak adoreng. Dimtangan ti pagbutbut nga. Hey, Jack manamo ka ni Edna. Kanayon ko abagbagaan may papaniti saan apatas at rato na kadagiti anak na. Ngabsaan mo tanumdumngag. Imbes kumahangawan problema. Ang dayta. Adan rim swa parikot gapu kadagiti saludsud ita niluwi nga po kuta. Nataenganan ni Louie. Marik na kan bakit kita nanti amin. Isungada ka ni Edna ti problema. Apay nga binadin na impudno ti amin kadagiti anak na. Anya ngay ita. Apektadon dagiti apokot na gapoy ti aramid ti inada. Hon nga road. Ultimo ni Irene. Agdamdamagan. Tamasyan ka noonay ka ni Manong naluway. Kasla damot tangura na ka ni Nanang nagapo iti mapaspasa makadakwada. Nilaang Edna ti makasulbar iti dayta parikot adoreng. Kasayatan no ipudnunan ti napasamak iti kalabas. Tapno maawatan dagiti anak na. Itay pa nga urayan da ka. Urayan dak? Kaano pa imutan na pasamak day tayo rin? Awan matlat anyaman na kaninanang no agawi dakwan no saan? Manong, kagura na ka din mutan? Mairamraman na ka din itiguram kaninanang? Ay rin. Amom ka din nga uray siyak. Diyak kanunungan tikas di atrato kanyak ni nanang. Itala ang maamiris ko, asan gayam arumbang dayjay. Ngam idi ubingak, kunak na okay lang ti amin. Ngam diyak amo ang masaksakitan kagaya mo Manong. Pasensya ka na rin. Ngam talaga adakkel ti imon ko kun ka. Ngamin, kasla si kalaang ti anak ni Nanang. Di mo panunutan day tamanong. Amo kadumton to ti aldaw. Ama ilawlawag amin ni Nanang ti makagapo. Kaya't da ka no makasarita, tatang. Wan, Edna. Amok nga dasana nasaya at mapaspasamak iti pagtangan niya. Ay, wan nga ron, tatang. Ni Louie nagbaliw mo ten. Namin pinsan nga inya dayo na tibagi na kanyak. Basol mo mutlang dayta, Edna. Nabayag abinagbaganda ka. Imbaga mi adi mo unay ipamaysat atensyon mo kung na Irene ta sigurado ang makadlaw to ni Louie. Anya harod ti aramidag, tatang. Adala ang kayat ko asulnitan na nagbasulak ka ni Irene. Ngam nangaramid kay ti may samanan aparikaut. At daniti umno nga edad ni Louie.
Isa matarusan nan ti amin. Ado, ti saludsod na, asikalaang ti makasungbat. Diyak mo't impagarup, akas to ti pagbanagan ti amin tatang. Napatag kanyak dagiti anak ko. Iso na laang taamuyo mo't no anya tinapasamak iti kalabas, nga isupay tinanggurguraan kanyak day di asawak. Ngam no amiris na naimbag, awan ti basol mo. Tay naramid mo lang ti rumbang, Edna. Nakarkaraw na di mo mapakawan ti bagem, no intuloy mo ti pangpanggapan nyo ide kan ni Irene. Isungain turong nakalaang ti apo na marswa, itinoan niya tinasayat. Kat pagyamanak unay day ta iti Diyos tatang, tadi na intulok nga agbasulak. Ngam, tsak amo, no apay nga al-al-alyaan nakpailaang tinapalabas. Iso akayat ko asulnitan babaan iti nakaro apan nang ipatag ko kini Irene. Ngam, tsak amo, anabaybay akgaayaman ti may sapay nga anak ko. Saan pa yan daw ti amen, Edna? Ipalawag mo kadagiti ang kabsat. Noan niya tinabayagan nga inlimod mo kadakwada. Tamamati ak, amawatan dati, amen. Aburbur tsa kanya, no apay nga agduma ti trato ni nanang kada kami nga agkabsat, manang Emmy. Nadnadlaw nga da ilimlimad da. Ngam nalabit at inaklaang ti ururayan da amang ipudno iti amin. Nagsakit nga minapanunutan nga adda maidaddadu mga anak. Amok ang maipapaay amin nakasapulak, ngam panagkunak ket obligasyon laangan dayjay. Saanan apan ang ipatag para iti maysa nga anak. Iti panaglabas ti aldaw, madmadlaw ko akasla nagbaliw ti trato kanyak ni nanang. Ngam gapo siguro iti sakit tinakam ko, iso adyak pulos ingkan kano. Jak inikkan patag ti panagbaliw na. Agingga iti maysa nga aldaw. Louie, Irene, amok nga dagurayo kanyak. Nangrunakan ka, Louie. Saan lang agura, nanang? Nasakit, anak. Taiti unos ti panagbiag ko. Salsaludsudot no niya tinagkurangak kada kayo. No apaya sa napatas ti trato yu kada kami ngagkabsat. Nanang, saan may akabailan apugtuan? Masapul amaamuan min kada kayo ti kinapudno. Kinapudno na. Dandani ak iti simuko. Ni Irene, dandani na ipadawat ko idi maladaga pailaan. Ha? Ha? Anya ti kayat yu asawan, nanang? Narigat ti biyag mi idi ka ni tatang yu. Idi insikog ko ni Irene. Kunana asaan na akabailan abyagan ti duwang anak. Isarumbang laeng amay sa ti mabati. Kat si kaday taluwi. Nanang? Kat siya ti dandani yu impadawat, nanang. Uwan, Irene anak. Ngabjak kinabailan. Iso akas taunay tigura kanyak day di tatang yu. Gura nga imot na agingga iti nagsakit kat pimusay.
Anya? Isu nga inka gumaak nga insakad ti panagbiag tayo. Manipod iti, amin a kinasayaat, ken panangipatag, kat impamaysak ken ni Irene. Ha? Tapno makabawi kayo ka ni Irene? Kasta, Nanang? Juan Louie, inaramid ko ti amin tapno makabawi ak iti nagbasulak ken kuana. Ngam iti day di nga inaramid ko. Diyak na pupuutan. Asikamat gaya man ti inot ang mapukpukaw ko. Louie, anak. Nanang? Diyak na pupuutan nga iti panang protektar ko iti maysa nga anak ko. Ininot mo't ang mapaspasakitak ti maysa nga anak ko. Ngamawan ti sabali agandat ko. Sana pudno nga da paborito kada kayo nga agkabsat. Ngam nagbutangak nga mga numapukaw ko ti kabsat mo, Louie. Ngam apay nga italang nga impudno yu daytoy, Nanang. Kaputa aging gaita. Al-al-alyaan nakpailaang tinapalabas. Makunkonsensya ak iti yanugot ko iti ti amayo. Amang ipadawat ko maaka ni Irene. Kat impagarup ko, no babaan iti ar-aramidag. Kat mapunas ti pan nakakonsensyak. Ngam saan mo't gayam? Nasaysaya at lakuman nga impudno ya adagos ti amin. Tauray na sakit. Kaya't may ama-amuan. Noan niya tinabayagan nga im-impanan nyo iti kaunggan nyo. Ngam itata na ipudno kon. Limaganan tiriknak. Uray amok asaan akas karina amapunas ko ti saam iti barokong mo, Louie. Nanang? Katman ipod ita. Aramidag ti amin. Tapno ba ipariknak apatas ti panagayat ko kada kayo. Nga awan ti idadadumak. Taagpada kayo. Anapatag kanyak. Anak ko. Nakasaritam ka din, dagiti anak mo, Edna. Huwag tatang. Kaslak na parutan iti siit, iti barukong ko. Nasaya at mad, anak ko. Nariga ti nakabalod ka po iti paspasamak iti kalabas. Nagrigat akalabanan ti konsensya, tatang. Mano atawan nga imot ko daytoy iti barukong ko. Kat day ti makagapu ti dandani na karakrakan ti pamilyak. Dandani na pukaw ko ti mahisa nga anak ko. Kat anya ti kuna ni Louie. Amo ka nasakit pa ilaang tinakam na kanyak, tatang. Ngam aramidag ti amin. Tapno maipariknak no kasano ti kinapatag na kanyak. Nakasaganak nga aguray. Aging ga iti mapakawanak, tatang. Ipayam iti umno apanawan, anak kao. Nasimpot ni Louie. Amo ka maawatan na ti amin. Iso na laang ta saan nakaslaka na mapunas ti saam ngayon makuok iti barukong na. Amok na itatatang. Kat panawon mo tantap no bumawi akan kwa na. Patpatgak unay-unay dagiti anak ko, tatang. Kadyak kabaalan nga damapukaw nga uray maysa kadakwada. Amuyo ka din naman no atawan nga inibturak ti sakit ang marikriknak, Nanang. Amok, anak ko. Maaklon ko do sa anak pailaang nga mapakawan ita. Nagrigat namin, Nanang.
Di makulak nga daimon ko. Adagorak. Kan nagaduti sa ludsod ang nagbalino na pasat ti kinataok. Iso adumaw daw at akit ipamakawan anak ko. Diyak kung may sublipay tinaglabas sa panawan. Ngam ikagumaak asul ni itanday ta iti agdama. Pampanunutot no patpat gandak mutlaang. Una obligasyon laang tararamidan nyo kanyak. Patpatgan ka unay anak ko. Diyak la na ipakita day jay iti husto. Kat day tati pagbababaw yak unay. Kaya't ko ti mamati nanang. Ngam tsaka mo nakabalak pa eh. Kaya't ko lang ti may paayan ito na panawan. Ngam tsak isarsara ti puso. Agyaman anak ko. Nakasagana ak nga aguray. Kaya't ko apadasan. Sana para itinapalabas. Ngam para itinoan niya nga adda kalatayo ita nga agdama. Amabalin pa'y amabukal. Louie anak. Saan ka perpekto? Ngam amok ti mangipatag. Ken kayat ko ti makasursuro ang mamakawan. Kablaw, kakabsat, umay kayo dito'y Channel Me, ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, no ada tinaisarding nga kwento, saan mo na isao taawan tinanggeg, no na isarding apagayat, ken agsublimanen iti rikna. Welcome to channel, comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti maysa kadakayo ti mapagsaritaan. At alam ang terabi nita, di ka makaid na. Anyat pampanunutam aya. Romy, high schoolan ti anak ta. Manula atawanan, ag kolehyon ton. Uwan nga rod, sapay nagdaras nga aglabas ti aldaw. Saan na mapupuutan? Day ta nga rod kat. Sapay awan namnamaan ta pag kolehyo na. Tapag husto laang matimatmat gadam, apara iti inaldaw akasapulan tayo. Anos laang bakit? Ar-aramidak mo ti amin nakabailak, tapno makataggadak iti dakdakkel. Napanunot ko lang amin at tulungan ka laangan amanggad. Iti kasta, saan ka mo't unay amarigatan? Anya kumangay at trabaho ti Sirkam. Sa anak nga agtrabaho ditoy, ta isumat labas dito ti masweldo. Pagtrabaho ang nga rod? Kaya't ko ti agabrod. Anya? Agabrod ka? Sa dino? Uray iji Hong Kong. Iji tinapanan nagiti daddo nga kalugaran tayo. Kas kuma iti kabsat ni Nelly. Si Mangpot manan ang naggapo iji Hong Kong. Dandanin malpas di patpatakder da balay. Nita, bakit? Anya ka diti simkan iti panunot mo, takayat mo tagabrod. Saan tayo ang makaurnong no datang agpadpada dito'y Romy? Nagrigat ti biyag. Palubusan nak kuman, takasaritak ni Nelly, barang matulungan nak. Sigurado ka iti daytapang panunutam? Ang mga numarigatan kay Jay. Awan tinarigat no darapaap mo iti biyag. Kat sikaman. Adapay ay maaramidak. Kat di kayo nga rod may paayan itinanam ay panagbiag. Iso, sige iso ti kayat mo, bakit? Ay, agyaman naklakay. Kasaritak to no bigat ni Nelly. Sigurado ang matulungan nak, tanabayagan ije Hong Kong. Itakbot ni Nita ada sa parimwar. Apay, papadan ni bakit mo, Rome? Mapan na kano ka sarita dyan muna nagawid na naggapoy dyan Hong Kong, nanang. Apay, anya tiranta na itiday dyan balikbayan. Mapan ka nagpatulong. Ta kayat na mo't timapan ni dyan Hong Kong. Anya, agabrod ni Nita. Wan ka no, nanang. Day tamot ti kunana. Kaat, panubo sa mamapan. Isumot ti kayat na. Mauman samot na di kinarigat ti biyag mi.
Isa kalikaguman ng taga-abroad. Tapno makaurnong ka no? Sa bagay, adamot punto na. Narigat nga mina talaga tibiyag dito'y lugar tayo. Sapay agpapaadal kayo. Dahit ang arti bagbaga na nanang isa kaya't na taga-abroad. Tapno ka no mapagadal mi iti kuleyo di apu ko yung intundumtang tal daw. Ay katpadasan na tawan mo't dakas na. Anya nga iti amom do maswertyan na ti agtrabaho iti balasiw tao. Sapay la ko mga rod, nanang. Lakay, apag iso ti ipapan ko ka ni Nelly. Mabalin na kano nga irekomenda iti kabsat di amo na, nga agbirbirok mo't lang iti agbalin akadwada iti balayda. Agpaiso? Kasano nga roday ta bakit? Awagan na kano ti amo na, taibaga na nga adamaala na akadwa ti kabsat na. Isuda kano ti makamo at tumulong kanyak iti ipapan ko ijay. Ay na, nagsayatan ngayon kasta. Saan ka na marigata na mapanpailagapla iti agency? Hawan nga rod lakay. Nasingpot da kano, iso ang nagbayag mo't ijay ni Nelly. Di kad nasayat no kasta. Ato nga min dagiti madamdamag dito lugar tayo. Anaranggas ka no tinasarakan da nga amo da. Iso da ijay. Nakakaasi da lang iti abroad. Di ka agdanag, tanasingpot da kano. Kan adamot iti asidag ti pagpaayak ni Nelly. Agkit-kita kamin tumutla ang ijay. Ay na, matulungan kanton lakay. Saan kanton nakakaasing agtrab-trabaho? Matulungan kan iti panagadal ti anak ta. Manila ako ninton bigat anak ko. Flight kunton. Agsingsingpot kawan. Wan nanang? Agadal ka na imbag. Di mo ipapaayan iti sakit ti ulo ni tatang mo. Wan nanang? Di ka't tanag? Lalaingag pa iti pagadalan mi Ay wan anak ko. Tapto adamot gunggunami ka ni tatang mo amang papaadal kan ka. Nita, aganad ka kanayon, wan. Di mo baybayan ti bagim? Wan. Awagan kayon to akanayon. Tapno kasla aga asidag tayo matlaang. Kan agipawit kan to akanayon, nanang? Tapno sana nakakaasi ni tatang agtrab-trabaho ditoy. Iso nga rod nga aga brodak. Tapno matulungak ni tatang mo. Nang runa iti panagadal mo. High school kan. Kasapulan mo't tandidakkel agatad para iti panagadal mo. Di mo pagdanagan ta anak tanita. Tasyakon ti makaamukin kwa na. Basta tulungan nakto iti gastos na, iti panagadal na. Gapo iti kinarigat ti panagbiag mi manang Emmy, kinalikaguman ti asawak ti napan nag-domestic helper iti Hong Kong. Saan mat anarigatan iti panag-apply na, tadam amuna anang irekomenda kan kwa na iti nagbalin nga amo na. Napagnumuan mi nga agtinulong kami amang paadal iti anak mi, kan mang pasayaat iti biag mi. Nasingpet ti nagbalin nga amo na, iso asa anak ang nagdanag iti kaadana iti Hong Kong. Idi damo, agpawpaw itpay mo ti asawak manang. Ngam kalpasan ti sumagmamano abulan, nagbaliw matan ti amin.
agpawit ka din ni nanang? Ada nga minas ka nagatangag para iti pagadalan mi. Saan pa nga rot anak ko? Basta awak tapay nga awan pa nga aging gaita. Ada ka di kwartam di tatang? Nairanamot nga awan. Sapay di pa'y mabalin nga apitan ti bunga dagiti mulak anatan. Isupay kumamayla ko tapno damaitad ko kun ka. Agpawit ko mga rudan ni nanang Orayan ta anak. Amok ka umawag to umutlaen. Ang mga makumikom iti trabaho na. Sapay sana kaskari na maawagan. Masapol nga iso ti umuna nga umawag. Apay nga min tatang? Saan ang mabalin anak? Tama nga may istorbo iti trabaho na. Di na kaya't nga damay baga di amo na. Kasta ka di tatang? Wen anak ko. Iso nga orayan talaangan. Amok nga agpaw itumutlaan ni nanang mo. Hello, Romy. Hello, Nita. Naimbag tayo mawag ka. Napayag nor-orayan mi daawag mo. Awan pa yung pawit mo itabulan. At ang amin masapol abayadan ni Bong iti pagadalan. Isungarod nga imawagak, tay baga kasana kun nga agay patulod iti kwarta. Si kapay laang ti makaamo ka dagiti kasapulan nyo dita. Apay nga bakit? Sapay ur-orayan ni Bong ti kwarta nga ipawit mo. Kayat ko ti makaurnong adagos. Iso asikapay la ti makaamo dita. Amumot asana ka na yun. Nga damabalin ka mailako amulak. Kat agrimedyo ka Nagrigat ag trabaho dito adayo. Saan aga putadak dito abroad kat siyak akanayo ng tinamnamaam. Agtrabaho ka mo't tapno maipaay mo dagiti kasapulan yung agama. Sanay ako nam atulungan na kadagiti kasapulan tayo na makabrod ka. Nang runay ti panagadal ni po. Makaamo ka pa'y lang agdiskitar. Ornungag ti sweldok ditoy. Alang arot bakit? No day tati ko na. Sige nga rod. Agurnong ka, tasyak pa'y lang ti makaamo ditoy. Sige nga roden. Maturog akon. Tamasapa akpay nga agriing inton bigat. Bye. Papa na bromay, nagsapa ka ba tarimor di tabalayaw? Mapanak man makitang dani jayan da tata Berto nanang. Isupay ti matgadak. Apay, saan pa'y nagipawit ni Nita? Saan ka nun nagipawit nanang? Tagor nung kano. Makamuak kano pa'y lang dito Saan namot ka ipawit amin aswildo na saan Basit laang matitid na, di makaurnong. Maurnong na, dagiti daduma, aswildo na. Ay, mabainak mo na makisin ng sangpay kan kuha na nanang. Isoadyaklatan nagtagtagari. Sana bali? Ikarigaataklatan nga remedyo ti paray ti amin nakasapulan mi ditoy. Oray ti gastos ni Bong iti pagadalan. Anya nga rod ti konggo na di asawam anag-abroad no di nakamot matulungan. Sana yaday tati saritaan nyo hindi pinalubos sa mabapan ija Hong Kong. Baybayan yun nanang. Siya kung dagbero kiti pakitang danak. Kabayatan nga urayek ang maburas tagiti mabalin ko nga ilakon to amulak. Minsamat jay kinasarsaritam itay pasya. Wow, nagsapa rin wardya anak mau. Tabapan ka no makitangdan ka ni Kaka Bertaw. Na, makitangdan?
Nay, apay nga ikat at damot di abroad di asawa na katulungan na. Dayta nga rod kat. Saan ka nun nga agpaw itya manugang mo? Taurnungan na ka nun ti sweldo na itya abroad. Baka mo ka nun ni Rome kadagiti pagkasapulan da nga agama. Ay, saus. Di kaslawan mo't lang ati sirbi na nag-abroad di manugang ta. Tagrigat mo't lagayam dagiti agama na ditaw. Amuna mo ta saan nga umdas ti matmatgadan ni Rome. Ay, diyak mo Takasta ka no mo't inyawag di asawa na. Iso day jay, kumpormi man la ti mapanapakitang tangdana nun, tapno nagastusan da nga agama. Sapay ultimo ti panagadal ni Bong, ni Romy ka noon ti makaamaw. Ay, awan. Balinswak mo't ngarod ati panagot otak di asawa ni Rome. Apay, adakas ta? Baybay ang maagrigat ti pamilyam dito Pilipinas. Awan mo ti makunana ka ni Rome, taag-trabaho man. Hanusan na, takas tamot nga ron ti kapanunutan di asawa na. Bareng aduntun ti urnong na, inton agawid dito'y Pilipinas. Napasakitan ti Rikna, kat arig na nabainanak manang Emmy, gaputa saan at tinungpal ti asawak tinagtulagan mi at tulungan nak amang isakad iti panagbiag mi, iti kanito ang maka-abroad. Kaya't nakano ti makaurnong adagos, iso nga uray nagpakpakaasiak, nga agipaw it para iti kasapulan ti anak mi iti pagadalan, kat pulos asaan anang ted. May sa ti adda iti panunot na manang, ti makaurnong. Maawatak mo't ket di, ngam ti rigat na, saan nga umdas ti matmat gadak, iso anam na maakmat ti tulong na. Gapot a mabaina kon iti asawak, binaybay akon manang. Siya kon tinangipamuspusan iti amin, tapno maipaay ko ti kasapulan ti anak ko iti panagadal na. Kat nalabit aday ta panagsakripisyo, tinaimula, itinaganuspay a panunot ti anak mi. Iti graduation mo iti high school, anak ko. Wan tatang, kat para kada kayo day tabaligik. Agradwarak, gapo iti anos kan sakripisyo yo anang paadal kanyak. Or-orayak nga rin taawag ni nanang mo, tay baga graduation mo ton. Ang mga no makaawid jay inam, anak ko. Oray saan nga gaw-awid tatang? Awan tumutla ti Serbina? Nay, apay mo tayo nakasta ti saom, anak ko. Inamday jay. Kwarta lang mo tinapatagkan ko na. Mano atawon nga day jay Hong Kong. Ngam di pa'y nagawid a pulos. Arid na binaybayan na tan dito'y. Saan apod no day tabong, anak? Di yun isakit ni nanang tatang. Agdadata lang arudan ti kinapod no. Kwarta lang tinapatagkan ko na. Amangan no nabaknangan, gapoy ti panagim-imot na kadata. Saan ko mamot akas ta ti ibagbagam may papan iti inambong. Laglagi po nga day di balasiw tao ti inam nga agrigrigat nga agtrab-trabaho. Agrigrigat nga agtrab-trabaho ijay para iti bagina, kunayo atatang. Taday tamot at talaga ti pudno. Naimbag kayo pa'y, tauray kasano ti rigat yo. Napagadaldak, nga ako napulos ta yung tulong ni nanang. Isa na umawag. Ibagayo ta saan nga agaw-awid ng graduation ko.
Tasayang lang tiplete ng agawid dito yung Pilipinas. Makita am ti bunga ti narabid ti asawam. Kaguran ni bong ti inana. Diyak mo timpagarup akas ti mariknana iti inanananang. Saan nga minyag tagtagari? Di na pa'y damagan ti may papaniti inana. Iso nga impagarup ko no awan ti kas di ariknana. Naibatangan na ti rigat mo anang isakad iti panagbiagyaw. Kastamot ten iti panag-aadal na. Nga awan na pulos tulong nga naggapo iti inana. Anya nga iti pagarupam amariknana. Adan na kam di anak mo. Iso adi mo mababalaw nuguraan na ti inana. Katday tati parikot ko itanana. Apay ko mapagparikutam dayta. Kat di mo matidsuraw. Wano inimpluensyaan ni bong amanggura iti inana. Imawag ni Nita nanang. Agawid ka no, takayat na ngay matanga di pa nagturpos ti anak mi. Jakmot may baga kan kuana anasakit tinakam ti anak mi kan kuana. Ay kadi ka baybayan, guys, so amis mo ti makaimatang iti reaksyon ti anak yaw. Apaman na sumangpag. Hawa na pulos na itulong na. Ita, atendaran na ti graduation ni Baong. Ay, nagpuskulkit di ti rupa na. Nanang, karbungan na dayta. Ta anak namot ni Bong. Iso nga road, akas itay nakon-nakon. Urayan na ti reaksyon ti anak na. Apaman asumangpet dito'y Pilipinas. Simbang potkan nita. Bakit? Inton bigatan ti graduation ni Bong. Iso nga rod nga itatisangpot ko, tapno maka-atendarak mo't iti graduation na. Saan la dayta? Eksakto naglepas ti kontrata kadag iti amok. Ornusat ko mati-renewal ko sakbay nga agawidak, nga makamtuda ko niti oras. Ang mga nudyak maabutan ti panagturpos ti anak ta iti high school. Ay wan gayam, syakto ti mangimarcha iti anak ta ha? Ay katuwan Anita. Rumbang laeng, tasikakat nga rod ti inana. Ay na, maragsakan na nga rod. Tagturpos mo't laeng nga iti high school ni Bong. Ni, adan ta anak ta. Bong anak, simbang putan ni nanang mo. Ha? Bong anak ko. Apay nga ta kayo. Anya tararamidan nyo dito'y. Ha? Oh my ko, atendaran ti graduation mo, anak ko. Syakto ti mangkuyog kan ka iji stage. Nitatang ti kayat ka mangimarcha kanyak. Sana si ka. Nitatang ti nang paadal kanyak. Kat iso ti pangisagutak iti diploma. Anya? Anak, saan ka kadi amaragsakan ang makakita kanyak? Anak kaawid akon? Apay nag-awid kayo pa'y laeng. Sayang ti matgadan nyo. Sayang ti kwartayo. Ti pinagplito yung nag-awid dito'y. Agsubli kayo ni abroad. Total, kabaglan mo't nitatangay pa iti amin nakasapulak. Bong, anak. Saan kumamot akas na di pa nagsasaum ka ni nanang mo? Saan da kalapdan tatang? Ibagbagak lang tagpaiso. Bayan niya manggagan na ti kinapudno. At ibagi na laeng,
Kan ti tarigagay na abumak ng tinapatag kan kuana. Awan serbi kan kuana ti pamilya. Iso ahusto lang ti imbagak nga agsublilangan ni Jibal Lasiw taaw. Tasayang ti matgadan na kuma. Gapoy ti panagawid na ditoy. Total, kinabailan na tamot na binaybayan ni tinumano atawan tatang. Iso anasaysayat lang arudan no ilay-layon nan. Diyak laing pagharap. Akagura na gayam ti anak ta, Romy. Diyak imbagbagakan ka. Tadyak kaya't nga isupay day diya pampanunutem. Kabayatan ti ka at damit adayo alukan. Nagsakit na gitinsawang ti anak ta. Kat itala ang anak ka amirisak. Gapoy ti tarigagay ko ang makaurnong. Nalipatak ti obligasyon ko kada kayo nga agama. Diyak pinanunot na niya ti marikrik na yung nga agama. Siyak ta ayan ti bidtot. Tadi kay naipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag nita. Iso adi mo kumapabasulan ti wagi. Saan? Siyak ti rumbang ama pabasol iti kastoyan na pasamak. Podno amin nga imbaga ti anak ta. Pagkawanan naglakay. Nagsapay lang ko mata mapakawanak pati anak ta. Nita, mamati ak anak lahat lang ni Bong na nagitinsawang na itay. Di ka dana. Saan anak lahat ti anak ta, Romy? Ha? Nariknak ti kinapudno dagitinsawang na. Imukuuk iti kaunggak dagiti balikas nga inibatan na. Anang porno iti sugat, tiriknak. Nita. Diyak itulok ka madagdagan pa'y tigura kanyak ti anak ta, Romy. Kang runaan na. Diyak kaya ta madadaal ti kinaurnos ti pamilya tayo. Gapula ang iti tarigagay ko ang makaaon iti nalabos sa kinarigat. Diyak itulok, lakay. Pagaro pa nagisaganak kagayam para iti pa nagturpos ni Bong nga anak ta iti high school. Talaga nga ingka gumaak, Romy. Barang babaan man la iti daytoy. Maksayan ti dagansan a marikriknak. Gapo iti nalaos agura kanyak ti anak ta. Nita, pangaasim. Di ka kumagliday akasta. Aywan gayam. Ato iti diploma. Parakan ka dayta, Romy. Ha? Nalawag tinanggag ko nga insawang na idikalman. Sikat ti pangisagutan na iti diploma na, iti panagturpos na iti high school. Iso aparakan ka dayta. Nita. Ngam di kag danag. Siguradok nga agpaimatan kanyak ti diploma na, apaman nga agturpos iti kolehiyo. Kas iti nakunakon, Romy. Diyak itulok amamin pinsan a madadaal ti kinaurnos ti pamilya tayo. Gapula ang iti tarigagay ko ang makaaon iti kinarigat. Nita. Kan mabalin ka di. Bay anak pala ang mga sikaso iti basit apaskan nga insaganak.
para iti panagturpos ti anak tayo ti high school. Baliwan ta pagsaritaan ti may papan iti daytoy. Ta nagdesisyon na kon Romy. Nakaikadeng akon. Anya, di ka nagsubli di Hong Kong kunam? Saanen, Romy? Agtalinaed akon diti Pilipinas. Agtalinaed akon iti sidong yung agama. Nita. Kinunakmat ka. Nakaikadeng akon. Jak itulok amamin pinsan agumura kan mayadayo kanyak tirik na ti anak ta. Napatpatag nga amang kanyak tinaurnos kan si bubukal a pamilya tayo. Ngam iti uray anya pa'y akinabak nang dito'y rabaw ti daga. Nita, bakit? Sakbay asimangpat kayo itay. Kalpasan ti graduation ni bunga anak ta. Inawaga kon ti amo ki Hong Kong. Imbaga kon adya ko nagsublipay. Tanas kan nga asikaswan kayo nga agamak. Nang run at ti anak ta. Ang kasanon ti arapaap mo ang makaaon iti kinarigat. Imbagak mo't kan ka idi nga agorno ngaksan ka di. Iso nga insardan ko tinagipawit kada kayo dito Pilipinas. Nita. Kasing karik. Nagurno ngak. Mamadi ak nga umdason tinaurnong ko para iti ibangon ko ang negosyo. Ag negosyo ka? Ag negosyo ta, Romy. Kidawag ti tulong mo. Pangaasim. Katuan, Anita. Day talagayam. Di ka agda nagtatulungan ka. Agyaman naklakay. Mamati ak ababain iti panagtinulong ta. Kabailan ta padurasan ti ibangon ta negosyo. Mamati ak makaaon tayo matlang iti kinarigat. Nga uray jakon umadayo pa'y iti danayo nga agama. Basta ibaot ko iti negosyo ti urnong ko, kabayatan ti kaaddak iti abroad. Di ka agda nagbakit. Orean niya pa'y akita ti negosyo ti ibangon mo. Tulungan ka. Duwata amang paduras iti biyag tayo. Wen Romy, jakon kayat ti umadayo kada kayo. Tati kang runaan nga aramidak ita. Isublik ti sigod arik na kanyak ti anak ta. Ikarigatak agunudan ti pamakawan na. Tapno maisubli ti sigod a kinasingad na kanyak ga inana. Jakit tulok amayad ayo kanyak tirik na ti kakaisuna nga anak ta. Jak itulok, Romy.